gweld chi gyd yma. Na i gario ymlaen siarad. Dwi'n gwybod bod pawb yn dal i setlo, ond na i siarad a na i roed y cyhoeddiadau tra da ni yn sortio bob dim allan. Felly, cofiwch am y cyfarfod heno am 5 o'r gloch. Canu Carolau, Gwasanaeth Carolau, Rhodri sydd yn arwain hwnna. Gweddiwch amdan hwnna, gweddiwch bydd pobl yn dod i hwnna hefyd. Felly hwnna heno am 5 o'r gloch. Mae'n ysgosil heddiw, ond wedyn dyna ni'r ysgosil am y Nadolig. Mae'n brec bach dros y Nadolig. Nos Fercher, mae'n gwrdd gweddi, mae hwnna'n Penegarreg yn Hy Dafydd ag Ann. Hwnna bydd eto, bydd na ddim cwrdd-gweddi'r wythnos wedyn oherwydd y gwyliau Nadolig ac yn y blaen. Wedyn, wythnos nesaf, cyfarfod yn y bore yn unig ar ddydd Sul. Cyfarfod yn y bore yn unig, ond dwi'n meddwl bod yna rei ohono ni meddwl mynd am dro neu rhywbeth yn y prynhawn, os ydy'r tywydd yn caniatáu. Neu dibynnu pwy ydych chi ella, os ydy'r tywydd yn erchyll, fyddwn ni dal i fynd am dro. Gawn ni weld. Ond wythnos nesaf, so Rhodri sydd yn arwain wythnos nesaf, Sul nesaf, ac wedyn, does na ddim cyffro selar ac yn y blaen yn ystod yr wythnos yma. Gathon ni gael yn parti nos Wener diwethaf. Newch chi gofio am y rotas hefyd. Mae eisiau llenwi rotas, os gwelwch chi fod yn dda. Mae yna ambell i le gwag ar hyn o bryd, felly plis gnewch hynny. Ac wedyn diwrnod Dolig. Mae gennym ni gyfarfod am 9:30 wedi 9, 9:30 wedi 9 bore Nadolig yn fama. Mae yna rei o'n chi'n edrych yn ofnadwy o mortified am 9:30. Ond jyst meddyliwch amdano fo, mae'n rhoi mwy amser wedyn i fwynhau y diwrnod ac yn y blaen hefyd. Mae'n gychwyn lyflu i ni gofio am Iesu Grist a dod at ein gilydd fel teulu yn dydy. Mi fydd yn wasanaeth gwahanol, so eto, dyn ni'n edrych am gyfraniadau gennych chi os gwelwch chi fod yn dda. Felly, os oes gennych chi rhywbeth i gyfrannu, rhywbeth i rannu, newch chi plis roed gwybod i'r Rhodri wythnos yma. Wedyn allu Rhodri'r rhoid yr trefn ar y cyfan, fel bod gennym ni rhyw fath o drefn, a bod ni ddim yn mynd am oriau bore dydd Nadolig. So, a trio cadw fo'n weddol fyr, da ni ddim isio emynau plygain 12 pennill o hyd ac yn y blaen. Ond bydd o'n lyflu cael bod efo'n gilydd yn bydd bore Nadolig. Ac dyna ni, dwi'n meddwl. Dyna'r cyhoeddiadau i gyd. Dwi'n meddwl eisiau gofyn bod fi wedi anghofio rhywbeth. Na, gwych. Oce. Iawn, wel, da ni'n mynd i gychwyn bore yma, chydig bach wahanol. Da ni'n mynd i wylio fideo. Dwi'n mynd siŵr, ella bydd y fideo ddim i weld adre, os ydych chi yn edrych adre arno fo. Ond mae'n fideo nes i glywed ddoe, actually, ac o'n i'n meddwl bod y geiriau yn hyfryd i ni, a felly o'n i'n meddwl, mae'n ddrwg gen i, mae'n Saesneg, ond bys efo'n ffordd dda i ni gychwyn y cyfarfod. Unexpected, would you believe after all we've projected a child in a manger, lowly and small, the weakest of all, unlikeliest hero, wrapped in his mother's shawl, just a child. Is this who we've waited for? 'Cause how many step down from their thrones? How many lords have abandoned their homes? How many greats have become the leaders?
Gadewch ni weddio. Arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti bod ti wedi gwneud y cyfan ar yn mwyn ni, dad. Da ni yn diolch bod Iesu wedi dod, bod o wedi dod yn faban bach, ond i fod o heb jyst dod yn faban, i fod o wedi tyfu, a fod o wedi marw tros ni. Da ni yn rhyfeddu at y cariad rhyfeddol yma. Ac o dad, da ni sy'n gweddio bore yma bydd pob dim da ni'n neud. Y cyfan yn dwy'n gogoniant i ti, yn dwy'n gogoniant i ti y tad, yn dwy'n gogoniant i ti'r arglwydd Iesu trwy yr ysbryd glân. O, arglwydd yw dad, da ni'n daddoli di, a da ni'n gweddio, please helpa ni rwan. Da ni'n dod fel yda ni, dys gennym ni ddim byd special amdana ni, da ni'n gwybod, ond da ni wedi profi cariad rhyfeddol. A helpa ni felly, dad, a derbyn yn mawl ni y bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni ganu, addoli efo'n gilydd felly ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach, y cadar ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt a'r seinar, iawn gaid ar Galfarian faban bach, yn signo bron Maria'n faban bach. O'n i'n jocian efo Hywel cynt, o'n i wedi gyrru 12 pennill iddo fo'n deud, da ni'n mynd i ganu 12 pennill bore yma, ond da ni ddim, ond os da chi yn mynd adre, da chi'n googlo yr penillion, maen nhw'n hyfryd, a dwi wedi newid yr un canol, dwi wedi rhoi pennill arall i mewn yn wahanol iddyn da ni fel arfer yn ganu yn y canol. Plant, eisiau dod ymlaen. Lovely. Gwych. Wel, dwi chdi bach, siomedig. Does am un jumper nadolig gennych chi, rhyngthoch chi. Mae gennym ni Mario, Avengers. O, ydy hwnna'n nadolig yna? Ydy, oce. Na ni. Ryw, be di o, Owen? Na, Carw. Carw. Oce, lovely. Right. Da chi yn excited? Ie? Yeah? Ydach?
I glywed y pregeth fi? Na, oce. Na, a mae gennych chi ysgol sil beth bynnag does. Ydych chi'n excited am y Nadolig? Ie. Mae lot o bethau da am y Nadolig yn does. Ie, lot o bethau ffantastig. Mae'n bwysig bod ni'n cofio am wir reswm y Nadolig, reswm da ni'n dathlu. Pam ydyn ni'n dathlu'r Nadolig? Pam ydyn ni'n dathlu'r Nadolig? Elain? Nath Iesu gael ei eni, gwych, da iawn. Yeah? Ydy hwnna'n stori go iawn, neu yn stori wedi gwneud fyny? Go iawn ydy, ie. So mae'n hanes yn dydy. Ie, mae'n hanes. Sut dyn ni'n gwybod hynny? Sut dyn ni'n gwybod hynny? Ie. Mae'n deud yn y Beibl, ie, a Beibl di gair Duw. A hefyd, oedd yna bobl, nath nhw sgwennu, nath nhw edrych i mewn iddo fo, a nath yna rai hyd yn oed gweld o'i hun, a nath nhw sgwennu amdanyn nhw, ynddo? Right? A nath yna un person, nath yna dyn o'r enw Luke, nath o sgwennu am yr hanes, a nath o edrych i mewn iddo fo yn fanwl, a nath o sgwennu fel bod ni'n gwybod yn union beth ddigwyddodd. Ac oedd yn sôn am y bugeiliad. Ac ydych chi'n gwybod hanes y bugeiliad? O'n i'n meddwl bod chi, ie. Ydych chi wedi clywed hanes y bugeiliad o blaen. Wel, dyn ni am feddwl am hwnna mewn munud bach. Ond cyn hynna, ydych chi'n gwybod beth i mîm? Mîm. Wff. Reit. Ella byddai angen help rai o'r ei hun. Ond ydych chi... Beth ydy mîm ta? Gynan? Rhywbeth ffynnu, ie. Rhywbeth ffynnu ar YouTube. Rhyw fath o lun neu fideo sydd yn cyfathrebu rhywbeth i ni. Ynde. Yeah? So, dwi wedi bod yn edrych am memes. Iawn? Ac dwi'n mynd i roi rhai memes i fyny rwan. A mae'r memes yma i gyd i wneud efo teimladau. Okay? So, mae chi edrych ar y llun, ar y meme, a mae chi feddwl pa deimlad sydd yn trio cael ei gyfathrebu. Okay? Reit, rhain cynta. Right? So, pa deimlad ydych chi'n meddwl neu sydd yn trio cael ei gyfathrebu fama? Aran. Hapus. Ie, dwi'n meddwl yn hapus nes i roed mewn. Happy. Ie? A felly mae'r ci, dwi'n mynd gwybod os ydy'r ci yn hapus, ella bod o'n anhapus iawn, ond mae'n edrych yn hapus yn dydy. Ie? I ni. Reit, nesa. Di hwnna'n glir iawn, ond beth ydy hwnna, Anna? Ofn, ie. Hamster ac ofn. Pan nes i roed mewn, sged mîm, oedd yna lwyth llun o'r hamster yna. Mae'n amlwg, mae'n hamster enwog iawn. Ie, mae'n edrych yn ofnus. Reit, nesa. Be di hwnna? Ie. Confused, ie. Confused, chydig bach ddim yn siŵr meddwl beth sydd yn mynd ymlaen, ie? Pwy di o? Shrek, da iawn. Ie, oce, nesa. Hwna'n un anoddach. Be ydych chi'n meddwl di hwnna? Cynan? Trist, ie. Syniad arall? Blin? O'n i'n meddwl, a wedi cael rhyddhad. Ie? Wedi mynd, Ie? Wedi cael rhyddhad. Oce, gret. Rhain ola? Be di hwnna? Excited. Ie, excited. Right, dwi'n siŵr na fel mae Daniel yn edrych bore Dolig. Ie, yn dy het a dy pyjamas, yn excited i gyd. Ie, a pawb arall siŵr o fod yn cysgu'n i gwely, yn mynd ger nôl i gwely. Right, so, awn ni mlaen y sleid nesa. Gyda ni 5 llun, 5 meme. Okay? Rwan ta, dwi eisiau ni feddwl rwan am stori'r bugeiliad. Pa un o heina, ydych chi'n meddwl, oedd yn disgrifio y bugeiliad ar y cychwyn? Ar y cychwyn. Pa un ydych chi'n meddwl? Aran. Ofn. Ie. Yn yr hanes, be ddigwyddodd, nath yr angel ddod yn do. A mae Luke yn dweud wrthyn ni, oedden nhw'n ofn. Ie. So, fysa ni wedi defnyddio llun yr hamster yn bysen, oedden nhw really wedi ofn. Oedden nhw wedi cael ofnadwy. Pam oedden nhw wedi cael ofn? Pam ydych chi'n meddwl nhw wedi cael ofn? Llia.
Oedd o'n surprise yn doedd. Ie. Dych chi'n hoffi teimlo ofn? Na, di o ddim yn neis yna di. Na, di o ddim yn neis o gwbl, teimlo ofn. Ie, weithiau mae dychryn yn wahanol yn dydi ofn, ie? A weithiau da ni'n medru cael dychryn, a mae pobl yn hoffi wneud pethau ddychryn i hynna'n, neu allan neidio allan ar rywun, ond mae bod ofn go iawn, di o ddim yn neis. Ond ydych chi'n gwybod beth, ydy Duw ddim isio i ni fod ofn. Ie, mae'n dweud, gymaint o weithiau byddwn ni edrych ar hyn, wedyn mae'n deud lot yn y Beibl, peidiwch y bod ofn. Ac mae'r angel, actually, yn deud wrth y bugeiliad, peidiwch y bod ofn. So be ydych chi'n meddwl fydde wedyn? Pa lun fydde wedyn? Pa lun fydde wedyn? Anna. Confused, ie. Ella sy'n nhw'n meddwl, wel pam? Da ni'n teimlo ofn, pam ar y wyneb ddeir dylen ni ddim bod ofn? O wedyn nath yr angel ddweud wrthyn nhw'n do, da chi ddim angen bod ofn achos mae yna fabi wedi cael ei eni. A nid jyst unrhyw fabi, ond Iesu Grist. So pa lun da chi'n meddwl wedyn? Byddai'n disgrifio nhw. Pa lun wedyn? Aran. Ie, efallai wedi rhyddhau, wedi cael rhyddhad. Ie. Oedd yr angylion, oedd yr bugeiliad wedi bod yn aros ers amser hir am y Meseia. Oedden nhw'n gwybod bod o'n mynd i ddod. Oedden nhw'n rhan o bobl Dduw, ac oedden nhw'n gwybod, oedden ni'n aros. A felly, waw, rhyddhad, dyn ni ddim angen bod ofn, mae o wedi dod. A wedyn o'n i'n meddwl, efallai os nhw'n teimlo'n hapus. Ie? Yn hapus ofnadwy. Waw! A pryd ydych chi'n meddwl, beth am yr un yn y canol, beth am yr un ola na, pryd fysa nhw'n teimlo fel la? Go iawn, beth chi'n meddwl. Pryd ydych chi'n meddwl? Deta? Ie? Anna? Pan nath nhw weld y baban Iesu, ynde? Ie? Pan nath nhw weld Iesu, ac yn sydyn oedden nhw fel, waw! Dyma ni! Mae Duw wedi dod yn un ohono ni, mae wedi dod i'n hachub ni. Ac felly fysa nhw'n excited. A mae'r Beibl yn deud, mae Luke yn deud wrthyn ni, oedden nhw'n excited ac oedden nhw'n rhedeg adre, ac oedden nhw'n deud wrth bob math o bobl. Mae hwnna'n gret yn dydi. Rwan ta'n Nadolig yma, ydych chi'n mynd i gael amser gwych, dwi'n siŵr. Ydych chi'n mynd i gael lot o anrhegion a bob math o bethau. Lot o resymau i fod yn excited amdano fo, bwyd a bethau fel yna. Ond y rheswm mwyaf, y rheswm gorau i fod yn excited ydy bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni. A bod o wedi dod i'n hachub ni. A byddwch chi'n dysgu mwy am hynna wedyn, dwi'n siŵr, yn yr ysgol. Iawn. Ond cyn i chi fynd i'r ysgol, dwi'n lawr yn gywch chi ofyn cwestiynau wedyn, iawn. Da ni'n mynd i ganu y can. Da ni'n mynd i ganu can i orwedd mewn preseb roedd crewr y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn syllu ar dlws faban Mair yn cysgu yn dawel ar wely y wair. A oedden ni'n gwrando cynt ar fideo yn doedden a gwylio fo, ac oedd o'n dweud bod Iesu'n frenin a fod o wedi dod i mewn i breseb. Yeah? Pa frenin fysa'n gwneud hynna? Pwy fysa'n gwneud hynna? Wel, Iesu Grist. Nath o ddod nid i le crand, ond i le tlawd droson ni. Ni ganu.
Reit, so gewch chi fynd i'r ysgol Sul wan. Gwych y diolch i bawb sydd wedi bod yn helpu efo'r ysgol Sul yn ystod y tymor yma. Gwybod bod o'n lot o waith. Felly diolch i bawb. Mae Caleb adre o'r coleg, a dyma mynd i ddod i ddarllen i ni. Mae di gaddo bod o ddim yn mynd i roi rhyw acen Caerdydd horrible efo'r darlleniad. Oedden ni wedi meddwl cael Dylan, ond mae'r acen Lerpwl yn hyd yn oed gwaith, so... Darllen Lyc 2, penod Lyc 2, adnod 8 i 21. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod i praidd i'w nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lywenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniad yn y goruchaf i Duw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Wedi'r anghelion mynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mae'n negasant yr hyn oedd wedi ei lyfaru wrthynt am y plentyn hwn. Cyfeddodd pawb a'i clywed at y pethau ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu am moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llyfar wrthynt. Gret, diolch. Iawn, wel, da ni'n mynd i ganu eto addoli Duw gyda'n gilydd trwy yr garol yn y dydd cyn dyfod dyddiau, trefnwyd dydd dy ddyfod di. Trefnwyd bore gwyn y geni, cyn goleuon deiar ni, cyn bod pechod, trefnwyd cymod, trwy gyfamod, perffaith drindod, trefnwyd aberth, trosom ni. Yeah.
Grewch i ni weddio. Arglwydd i'w dad, da ni yn diolch i ti am yr hyn da ni'n barod wedi i glywed, a'i ddarllen, a'i weld y bore yma, dad. Da ni'n gwybod bod ni'n medru cymryd hanes y Nadolig a rhoi bob math o beth extra arno fo ac defnyddio'n dychymyg a da ni'n gweld lluniau o wahanol bethau a da ni efallai ddim yn gwybod yn union sut oedd pethau'n edrych. Yn union sut oedd hi 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac eto, da ni'n diolch trwy dy air di, trwy lygadystion, da ni yn gwybod pethau. A da ni yn gwybod dy fod ti wedi trefnu ffordd. Dy fod ti o arglwydd i'w dad wedi trefnu ers miloedd o flynyddoedd, ers dechrau amser, cyn amser, bod Iesu am ddod. A da ni yn rhyfeddu o arglwydd i'w dad, a da ni yn diolch, a da ni yn plygu o dy flaen di. Dad, dyma'n unig obeth ni, fel pobl, ydy bod Iesu wedi dod, a'i fod o wedi dod yn un ohono ni, a'i fod o felly yn medru cynrychioli ni, a'i fod o wedi marw trosto ni ar y groes, a'i fod o rwan wedi atgyfodi ac yn y nefoedd, yn eiriol, yn flaenffrwyth i ni, dad. Da ni medru edrych yn hyderus achos bod Iesu yna rwan, fel ni, yn sefyll drosto ni ac yn eiriol trosto ni. O arglwydd i'w dad, diolch am y fath drefniant. A diolch bod ti wedi trefnu ni fod yma bore yma. Beth bynnag ydy'n sefyllfa ni, sut bynnag da ni'n teimlo, da ni'n diolch i ti am hynny. A da ni jyst yn gweddio bod i rili'n siarad efo ni. O byddi di wir yn agor yn calonau ni i glywed dy air di. O dad, gad i'r ysbryd glân weithio, dyn ni'n gweddio. Please, dyna dyn ni angen, dyna dyn ni isio, ydy bod ti'n cael dy ffordd a bod ti'n cael y clod a'r gogoniant i gyd. A dyn ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, os oes gennych chi eich Beible, plis agorwch o i Luc 2. Da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr hanes yma, y bore yma, yn reit sydyn. Rwan, ydych chi'n berson sy'n gwrando ar eich teimladau a'ch emosiynau? Ydych chi'n berson sydd yn gadael iddyn nhw gael effaith arnoch chi? Da ni gyd yn wahanol, dydan? Da ni gyd yn gymysgedd ac da ni gyd yn ymateb yn wahanol i'n teimladau ac yn y blaen. Rhai yn fwy nag eraill. Ond da ni gyd, da ni'n gymysgedd, da ni'n gorff, da ni'n enaid, ond da ni hefyd efo'n cymeriad a'n personoliaeth ni yn dydan. Ac mae teimladau ac emosiynau yn cael effaith mawr arno ni. Da ni'n profi bob math o deimladau. Ac mae pa fath o berson ydyn ni yn effeithio sut ydyn ni yn ymateb a pa mor gryf ydy'n teimladau ni wahanol bethau. Mae teimladau'n dod mewn cryfder gwahanol, ar adegau gwahanol. O'n i'n edrych, o'n i'n sôn wrth y plant yn cynt, a ni'n gofyn, ydych chi'n excited am y Nadolig? A dwi'n siŵr, fore Nadolig, mae plant yn excited iawn, a dyn ni'n excited. Da ni'n llawn llawenydd, mae'r emosiwn yn gry. Ella bod y mor gry, da ni wedi stryglo i gysgu yn noson cynt, achos da ni'n edrych ymlaen at y bore. A maen nhw'n effeithio'n hymddygiad ni hefyd yn dydan. A sut da ni'n byw, a sut da ni'n gweld bywyd. Meddyliwch am tosturi. Tosturi, lle bod chi'n edrych ar ryw hysbyseb ar y teledu sydd yn sôn am rhywbeth sydd wedi digwydd, neu am allai edrych ar y newyddion, a ydych chi'n gweld beth sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd mewn rhan eraill o'r byd. A dyn ni'n ymateb yn wahanol, mae rhai ohono ni efallai'n gorfod troi o ffwrdd, achos mae'r tosturi yn cael gymaint o effaith arno ni. Lle bod yna rhai ohono ni yn symud i fod isio wneud rhywbeth, i fod isio rhoi arian neu rhywbeth. Felly mae'r emosiynau ni yn wahanol. Ac o'n i'n sôn cynt efo'r plant am y bugeiliad. A ydych chi'n cael y syniad wrth ddarllen Luc, mae o yn sôn lot am emosiynau. Mae'n sôn am deimladau'r bugeiliad.
Maen nhw'n mynd ar rhyw fath o roller coaster go iawn o deimladau. Ac un o'r teimladau mawr maen nhw'n teimlo di ofn. Ofn. Gofid. A mae hwn yn emosiwn cryf iawn yn dydy. Mae'n effeithio pob un ohono ni. A mae'n medru effeithio ni'n sylweddol iawn. Mae'n medru cael bob math o effaith arno ni ofn. Rwan mae rhai, fel oedd Cynan yn sôn, mae rhai pobl yn mwynhau ofn. Mae rhai pobl yn hoffi cael ghost trains a ffilmiau arswyd ac yn y blaen. Ond am o'n i, da ni ddim yn sôn am y math yna o ofn yn fama na dan. Da ni'n sôn am ofn go iawn, gofid sydd yn brofiad anodd. Mae yn fraw, mae o'n ddychryn, fel mae Luke yn disgrifio, fel mae'n arswyd, sydd yn dod o ganlyniad i rhywbeth. Mae'n medru dod yn sydyn, mae'n rhywbeth yn digwydd, a da ni'n teimlo ofn, ac mae'r effaith yn fawr, mae'n medru cael effaith ar yn corff ni, da ni'n medru chwysu, da ni'n bob math o bethau'n digwydd i ni, mae'n calon ni'n mynd yn gynt ac yn y blaen, achos bod ni'n teimlo mewn peryg. Da ni'n gwybod rwan am bethau fel post-traumatic stress disorder. Hynny ydi bod ofn ni jyst yn medru digwydd ar un adeg, mae'n medru cael effaith fawr iawn ar yn cymeriadau ni ac arno ni. A mae yna lot o bobl, y dyddiau yma'n byw mewn ofn. Falle byw mewn llefydd eraill, mewn rhannau eraill, lle mae yna ofn go wir, lle mae yna bethau yn medru digwydd, lle mae yna bethau erchill yn medru digwydd, ond hyd yn oed yn yn cymdeithas ni. Mae'n sôn bod yna bobl yn byw efo'r ofn, rhyw fath o low-level stress am hynny. Hynny ydi, bod ni jyst yn ofn gwahanol bethau. A felly, da ni'n clywed am panic, a da ni'n clywed am stress, sydd eto'n gysylltiedig efo ofn yn dydy. Pethau sydd yn digwydd yn y gwaith yn cael effaith arno ni, ac yn medru'n tynnu ni i lawr. Mae'n cael effaith mawr. A mae'n rhywbeth da ni gyd yn ei brofi. A mae'n rhywbeth da ni gyd rhywbryd, os nad da ni wedi brofi fo lot, da ni'n mynd i brofi fo. Achos mae'n ymateb naturiol. Mae'n ymateb naturiol. Weithiau mae'n ymateb da. Neu os da ni'n ofn, os di'r plant yn mynd ar hyd y stryd ac yn clywed sŵn lori fawr yn dod heibio, maen nhw'n ofn, hwnna'n ymateb da. Mae eisiau nhw ddod i ffwrdd o'r peryg yna. Ond hefyd, weithiau mae'n ymateb drwg, a mae'n medru cael gormod o effaith arna ni. A felly bore yma, dwi isio ni feddwl chydig bach am hyn. Ac yn arbennig ar y geiriau yr angel yn adnod 10. So, da ni'n gweld bod y bugeiliaid, maen nhw yna, maen nhw'n ofn, maen nhw'n cael arswyd, a mae'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Mae'r geiriau'r angel yn dod yn gysur iddyn nhw. A dydy Duw ddim am i ni fod mewn ofn chwaith. Dro ar ôl tro, os da chi'n googlo adnodau i wneud efo ofn yn y Beibl, da chi'n gweld dro ar ôl tro, o'r cychwyn reit i'r diwedd, mae'n adnodau am ofn. Dwi'n ymddiheuro y fama i Eirin, achos dwi ddim wedi rhoi yr adnodau iddo fo o flaen llaw, ond dyma rhai ohonyn nhw. Deuteronomium 31, adnod 6. Bydd yn gryf a dewr, paid a'i hofni na dychryn rhagddynt, oherwydd bydd yr arglwydd y Dduw yn mynd gyda thi, ac ni fydd yn dadael nac yn cefnu arnat. Pobl Dduw yn yr Hen Testament, maen nhw yn cael dweud wrthyn nhw, peidiwch ag ofni. Eseia wedyn, 41, adnod 10. So proffwyd rwan, a beth mae proffwyd yn dweud, paid ag ofni, yr wyf fi gyda thi. Paid a dychryn, my fi yw dy Dduw. Cryfhaf di a thnerthu di. Wedyn, da ni'n gwybod bod y Beibl yn llawn barddoniaeth, ac emynau a gwahanol bethau, ac yn llyfr y Salmau, Salm 34, adnod 4, beth sy'n cael ei ddeud, ceisiais yr arglwydd, ac atebodd fi am gwaredu o'm holl ofnau.
So eto, yn fanna, da ni'n gweld wedyn geiriau Iesu. Iesu hun yn dweud yn Ioan 14, 27, yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, yr wyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel mae'r byd yn rhoi, yr wyf fi'n rhoi i chwi. Beidiwch gadael i ddim gynhyrfu'ch calon a pheidiwch ag ofni. Wrth y disgyblion yn fanna. A wedyn, da ni'n gweld Paul yn Philippiad 4, 6 i 7. Mae o'n siarad efo Cristnogion. Cristnogion fel ni ar ôl i'r arglwydd Iesu Grist fynd i'r nefoedd. Peidiwch a phryderu am ddim. Ond ym mhob peth gweler eich disyddiad yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd a diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw sydd gorewch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau. Chi'n gwybod, mae trwy'r Beibl. Rwan, un o'r pethau dwi wastad yn poeni amdano fo wrth ddod yma ac wrth geisio gair a gweddio flaen llaw, di trio meddwl, wel, os yna rhywbeth sy'n mynd i siarad gyda pobl, os yna rhywbeth da ni angen siarad efo, ac o'n i'n stryglo chydig bach fan achos o'n i'n gwybod, wel, mae hwn yn agos i'n halon i ar hyn o bryd. Ond wrth weld hyn y Beibl, mae'n amlwg yn rhywbeth rili pwysig. Mae ofn yn rhywbeth sy'n dod ar yn traws ni gyd mewn gwahanol ffyrdd. Mae rhaid i fod o'n big deal, ond mae Duw yn dweud dro ar ôl tro i ni beidio bod ofn. Di Duw ddim isio i ni fod ofn. A mae'n ddiddorol dydy, di o'n just yn dweud, ylwch, peidiwch bod yn sili. Peidiwch, tyfa fyny. Come on, mae rhaid i ti sortio dy hun allan. Nid yna beth mae Duw yn dweud. Yn yr holl adnodau yna, mae e'n dweud, peidiwch â poeni, peidiwch â bod ofn oherwydd. Ac yn yr hanes yma, dwi'n yn gwybod os nath chi sylwi ar yr angel, peidiwch ag ofni, a beth sy'n dod wedyn oherwydd. Peidiwch â bod ofni oherwydd. So di'r angel ddim yn deud wrth y bugeiliaid, well, come on, sort yourself out. Dych chi fod yn tough, dych chi fod yn boi sydd yn gweithio allan yn y ceia. Na, mae e'n dweud, peidiwch ag ofni oherwydd. A be dwi eisiau gwneud bore yma'n sydyn ydy dwi eisiau edrych ar ofn, ac efallai gobeithio rhywbeth fydd yn helpu ni drwy'r hanes yma. Achos dwi'n meddwl, yn y bugeiliaid, dyn ni'n gweld lot o'r rhesymau bod ni'n ofn fel pobl. Ac felly, dyn ni'n gweld wedyn, pan mae'r angel yn dweud peidiwch â bod ofn a'r rhesymau, dyn ni'n gobeithio mynd i weld rhywbeth sydd yn mynd i helpu ni. Felly, gadewch ni gychwyn. Pam bod y bugeiliaid ofn? Beth oedd wedi achosi nhw gymaint? Beth oedd wedi achosi'r arswyd yma yn nhw? Wel, am o'n un o'r pethau cyntaf oedd bod i amgylchiadau nhw ddim yn helpu. Oedden nhw allan ar y ceie, yn y ceie, mewn tywyllwch. Oedden nhw yno, oedd i amddiffyn y defaid. So, am o'n i, bod na elfen o bod nhw wedi bod yn neud hyn dro ar ôl tro, oedd na edge yna i'w profiad nhw yn doedd. Neu oedden nhw ddim just, da ni weithio'n meddwl, wel, oedden nhw just yna yn gorwedd ac yn cael amser braf. Oedden nhw yna i amddiffyn y defed. Oedden nhw i amddiffyn y defed rhag anifeiliaid, eirth a bleiddiaid ac yn y blaen. Oedden nhw yna i amddiffyn rhag lladron, oedden mynd i ddwyn defaid. Oedden nhw eisiau cadw yr defaid yn saff, so oedden nhw eto'n gorfod edrych. Oedden nhw methu just cysgu, oedden nhw yn gorfod edrych. So oedd eu hamgylchiadau nhw ddim yn helpu iddyn nhw. Oedden nhw efallai, yn jumpy i gychwyn efo. A dyn ni'n byw mewn byd o beryglon. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri yn dydan. Mae'n profiadau ni, profiadau chi a profiadau i, wedi dysgu actually bod na reswm i ofni yn y byd yma. Mae yna ddrygioni yn rhan o'n byd ni. Mae yna salwch. Mae yna ddamweiniau. Mae yna bobl sy'n eisiau cymryd mantes arna ni.
Mae yna berthnasau sydd wedi torri yn ein byd ni, a mae marwolaeth yn reality. Rwan, da ni'n byw mewn gwlad lle da ni efallai'n trio chwarae'r pethau yma lawr, ac mae hwnna'n dda, mae'n bwysig, achos da ni ddim eisiau bod ofn o bob dim yn adan. Ond eto, mae yna elfen gywir mewn ofn. Achos mae yna bethau allan yna i'w hofni. Mae'r byd yma yn lle tywyll. Sa'n ni'n edrych ar hanes, a sa'n ni'n gweld, wel, da ni'n cael un arbennig o dda, o'i gymharu a lot o bobl. Faint ohono ni fydde efallai ddim yma rwan, ond i bai am yr ysbyty. Da ni'n byw yn ei ymyl. Sa'n ni'n byw 100 mlynedd yn ôl, bys yna lot fawr iawn ohono ni ddim yma o gwbl. Mae'r marwolaeth yn reality. Mae yna bethau allan yna sydd yn upsetio ni. Ond mae geiriau'r angel yn hyfryd. So mae'n dweud, peidiwch â ofni oherwydd ganwyd. Ni'n sylwi y gair ganwyd na. Beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Mae'n dweud bod Duw wedi dod i mewn i'n byd ni. Nath o ddim deud, peidiwch ag ofni, mae Duw yn cofio amdanoch chi. Nath o ddim dweud, peidiwch ag ofni, mae Duw wedi edrych arnoch chi a mae o'n gyrru angel i sortio'ch problemau chi allan. Na, beth mae'n deud ydy, ganwyd i chwi. Mae yna rywun wedi dod i mewn i'n byd ni, i mewn i'r perygl, i mewn i'r byd ma sydd wedi torri, i ganol y mes, a mae o'n mynd ymlaen i ddeud, yn Bethlehem, so eto mewn lle go iawn, i'r stabl, eto nid i'r sbyty, nid i'r palas, i ganol y myc, i ganol y llaid. Da chi'n gwybod, mae'r angylion yn dweud, peidiwch â poeni, peidiwch ag ofni, achos mae yna reswm concret i chi beidio, achos fod Duw wedi dod i mewn i'ch byd chi. Dwi wedi dod, mae Duw yn dweud. Dwi wedi dod i brofi be ydych chi'n profi. Dwi'n profi y perygl ydych chi'n profi. Dwi'n sgwennu'n hun i mewn i'ch sefyllfa chi. Chwi roi darlun efallai fydd yn help. Dych chi'n dychmygu bod chi ar gwch yn ganol y môr a dych chi angen help. Mae'r cwch yn suddo a mae'r hofrennydd yn dod. A wedyn dych chi'n edrych ar yr hofrennydd. A dych chi'n meddwl, waw, mae'r hofrennydd yma medru'n achub i. Ac am hwn i, di erioed wedi digwydd i mi, ond fysach chi'n meddwl, gret. Ond bydden e dal elfen yn fanna o ansicrwydd. Hynny ydi, mae'r hofrennydd fyny fanna, dwi fama. Dwi mewn mes. Di ond di achub fi eto. Ac wedyn, dych chi'n gweld y person yn cael ei winsio i lawr. A maen nhw'n dod, a maen nhw'n glanio ar y cwch. A dych chi'n edrych arnyn nhw, a dych chi'n meddwl, waw, oce, dwi lot agosach rwan i gael yn achub. Ond wedyn, beth sy'n digwydd ydy, maen nhw'n dadglipio ei hun, a maen nhw'n clipio arna chi. Ac yn sydyn, sa'n ni feddwl, yn y foment yna, dych chi'n gweld, mae'n wahanol rwan. Hynny, maen nhw wedi rhoi ei hun yn y perygl, nhw sydd yn y perygl rwan, a dych chi'n saff, a dych chi'n cael eich winsio i fyny. Ar y pwynt yna, so ni'n dychmygu bod rhywun yn meddwl, oce, dwi'n saff rwan, achos mae'r person yma, maen nhw rhywsyd, dyn nhw'n just fyny fanna, maen nhw wedi dod. Maen nhw wedi tynnu y wins i ffwrdd, maen nhw'n yr un sefyllfa a fi. A da chi'n gweld yn fama, mae Duw yn gwneud hynna. Mae Duw yn dod yn un ohono ni. Mae e'n cuddioddau efo ni. Os da ni byth yn ofni, os da ni'n ofni am y byd o'n hamgylch ni, a beth sydd yn mynd i ddigwydd i ni, a mae bob math o bethau yn medru digwydd, mae e'n gymaint o gysur i gofio bod Duw wedi dod i fod yn un ohono ni. Mae o wedi profi yr un peth yn Iesu Grist. Yr ail reswm bod yr bugeiliad yn ofni, dwi'n meddwl, ydy bod nhw'n sydyn yn sylweddoli bod nhw ddim mewn rheolaeth. Ydy, mae'n reit dramatig yma, ydy. Oedden nhw yna, oedden nhw yn
Noson eitha arferol, maen nhw'n gofalu am y defaid, ac yn sydyn mae pethau just bang yn mynd hollol out of control. Mae'r angel yma o'i blaen nhw. Mae'r bodau nefol yma o'i blaen nhw. Ac yn sydyn maen nhw'n ymwybodol am hynny o'i meidroldeb nhw eu hunan. Maen nhw'n sylweddoli, dyn nhw'n yn rheoli. Mae'n fwy i'r byd yma. A mae'n gymaint o ofyn yn ein profiadau ni yn does yn deillio'r ffaith bod ni ddim in control. Dyna'n aml pryd mae ofyn yn dod ar yn traws ni, fel pobl ynde. Pan mae'n ddigwyddiad, neu salwch, neu hyd yn oed y teimlad ei hun, y panic yna'n codi drosta ni, a da ni'n sydyn yn sylweddoli, dwi ddim mewn control yma yma. A mae o'n horrible. A da ni'n sylweddoli, fedrwn ni'n neud dim byd. A mae hwnna'n ddychryn go iawn yn dydy. Mae yn reswm i ofni, ond sbiwch beth mae'r angel yn dweud wrth y bugeiliad. Pwy sydd wedi enni? Yr arglwydd. Yr arglwydd. Nid yn unig bod Duw wedi dod fel babi, ond fod i'r arglwydd. Hwn ydy'r un sydd yn rheoli. Y gair fel oedd Ioan yn ei ddisgrifio fo. Yr un nath creu pob dim. Yr un sy'n cynnal y bydysawd. Hyd yn oed fel babi bach, oedd o'n dal i gynnal y bydysawd i gyd. Mae'r cyfan just mor anhygol. Mae pob dim yn gweithio allan mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni. A felly mae'r angylion yn dweud wrth y bugeiliad, peidiwch â bod ofyn, achos mae o mewn control. Nid yn unig bod Duw wedi dod, ond fod i'r arglwydd, fod i'r brenin, fod i'r un sydd mewn control. A mae actually wedi dod i ddangos hyn. Ac felly i ni, pan dyn ni mewn amseroedd o ofyn, a mae panic yn medru codi drosta ni, a dyn ni'n sylweddoli bod ni ddim mewn rheolaeth, dyn ni angen atgoffa'n hunain, mae o yn rheoli. Di'r geiriau yr can plant na gyda Iesu yn y cwch gallwn wenu ar y storm. Fel plentyn yn mynd i freichiau dad. Weithiau ydych chi'n gweld plentyn a maen nhw'n ofyn ac weithiau mae'n digwydd yn y clwb yn fama a ydych chi'n meddwl efallai bod fi'n mynd atyn nhw a mynd, o, ti isio help? A mae'r plentyn fel, na, dwi jyst isio mam neu dad. A maen nhw'n rhedeg a maen nhw'n mynd i freichiau mam neu dad. Achos maen nhw'n gwybod fydden nhw'n saff yn fanna. A felly, da ni medru trystio bydd Duw yn gweithio y cyfan allan. Dim pethau random sydd yn digwydd i ni yn bywyd. Does am byd yn y byd yma'n digwydd just yn random. Does a ddim hyd yn oed aderyn yn disgyn o goeden, heb bod Duw wedi cynllunio a'n gweithio'r cyfan oll. A da ni'n gweld hynna yn y gair arall y mae'r angel yn defnyddio i ddisgrifio Iesu Grist, y Meseia. Beth ydy ystyr y Meseia? Wel, yr un oedd wedi addo, yr un oedd wedi eneinio. Oedd y bugeiliad yn gwybod, neu oedden nhw'n ddigon anysgiedig, siŵr o fod, ond oedden nhw'n gwybod bod yna rhywun wedi addo, oedden nhw'n gwybod bod rhywun yn mynd i ddod, oedden nhw'n gwybod ers miloedd o flynyddoedd fod Duw wedi deud, dwi in control, dwi am ddod ar rhywun, dwi'n mynd i ddod ar Meseia eich achub chi. Ac oedd yna gannoedd o flynyddoedd wedi bod ers y proffwyd olaf. Ac efallai oedden nhw'n meddwl, wel, oce, dyna byth yn mynd i ddigwydd na di. Ond dyma Iesu yn dod, y Meseia. A felly heddiw i ni, mae'n gysur masif. Pan dyn ni'n teimlo bod pethau allan o control, bod ni'n gwybod, actually, hwn ydy'r arglwydd, hwn ydy'r Meseia. Mae Duw in control. A felly mae hwnna yn help mawr i'n ofn ni. Ond yn olaf, ac yn sydyn, pam oedd y bugeiliad yn ofni? Ie, oedden nhw'n ofni achos i amgylchiadau, oedden nhw'n ofni oherwydd bod nhw ddim mewn rheolaeth. Ond dwi'n meddwl yn olaf ac efallai'n fwyaf, oedden nhw'n
dod yn ymwybodol o fyw yn doedden. Yn y Beibl, bob tro mae'r angylion yn ymddangos, ydych chi'n gweld beth ydy ymateb pobl. Maen nhw'n ofn. Maen nhw'n cael llond twll o ofn. Pam bod ni, fel pobl, yn cael ofn pan mae yna angel yn dod? Wel, am o'n i, mae gyntaf, mae'n rhywbeth hollol wahanol, ond mae angel yn rhywbeth a reality hollol wahanol i beth da ni wedi brofi'n dydy. Mae'n dangos i ni fod yna rhywbeth llawer mwy allan yna. Mae'n dangos i ni bod yna rhywbeth llawer dyfnach na just beth da ni'n weld a beth da ni'n ei brofi. A weithiau, da ni'n ymwybodol ohono fo, a da ni'n weld o, a da ni'n deimlo fo, ond pa mae'r angel yn sefyll o flaen rhywun, dwi'n meddwl, mae o just yn ormod, mae rhywun just, waw. Mae'n fyd ysbrydol, mae'n dduw. Mae'r pethau ma'n wir. A da ni'n gweld yn yr hanes fel mae Luc yn disgrifio fo, gogoniant yr arglwydd. So goleuni o gwmpas yr angel, purdeb, sancteiddrwydd. Mae'r holl bethau yma jyst yn achosi ni fel pobl jyst i fod yn hollol ofnus o flaen Duw. Oedden nhw'n ymwybodol yn doedden y bugeiliaid bod yna rhywbeth special, bod yna rhywbeth ofnadwy fama o'i blaen nhw. Oedden nhw yn ymwybodol bod yna rhywbeth erchyll, nid jyst ofn mae Luc yn deud, ond arswyd. Maen nhw'n gwybod yn fanna bod yr angel wedi dod oddi wrth rhywun pur, rhywun cyfiawn. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni gymryd sylw o hyn. Achos dyddiau yma, dyn ni'n cael y syniad yma dydan fod Duw fel rhyw fath o daid neu tadcu annwyl. Hynny bod Duw yn gofalu a fod Duw yn mynd i dderbyn pawb sydd yn marw. Ond dro ar ôl tro yn y Beibl, pan mae pobl yn dod o flaen Duw ac o flaen angylion, be di ymateb? Ofn. Lle mae ofn yn dod fyny gyntaf yn y Beibl? Chi'n gwybod? Yn Genesis 3, reit ar y cychwyn. So mae Afa ac Efa wedi pechu, ac wedyn mae Duw yn dod i'r ardd, a beth mae Afa'n deud? Dwi'n cuddio, pam? Achos dwi'n ofn. Yn fanna'n syth, da ni'n gweld lle mae ofn yn dod ohono fo. Da ni'n euog. A pan da ni'n sefyll o flaen Duw, mae'r ofn yma yn mynd i ddod drosto ni. Da ni wedi gwneud yn anghywir. Mae'n meddyliau ni'n anghywir, mae'n calonau ni'n anghywir, a felly pan da ni'n dod o flaen sancteiddrwydd Duw, da ni'n sydyn, da ni'n sylweddoli bod i ar ben arno ni. Chydig o flynyddoedd yn ôl, ges i'r profiad o fynd i Lys Barn. Ac mae rai fi gyfadde, oedd o'n profiad eitha ofnus, dychrynllyd. Achos o'n i'n ymwybodol, diolch beth nid fi oedd yn y doc, ond o'n i'n ymwybodol, fama, fydith person ddim cuddio, fydith person ddim cael ei ffwrdd efo pethau, maen nhw'n dod i wynebu cyfiawnder. Ac o'n i'n meddwl, wel, os dwi'n teimlo ofn, jyst nist yn y galeri, sut maen nhw'n teimlo? Yn fanna yn dod o flaen y barnwr. A ydych chi'n gwybod, mae'r bugeiliaid yn profi hyn. Ac os nad ydych chi wedi profi hyn yn barod, mi fyddwch chi rhyw ddydd. Mi fyddwch chi yn sefyll o flaen Duw rhyw ddydd. A fyddwch chi methu sefyll o flaen Duw yn mynd, o ie, gret. Fyddwch chi yn ofn. Mae Duw yn berffaith ac yn gyfiawn. Ac efallai bod chi wedi profi hynny yn barod. Efallai bod chi wedi, bod Duw wedi dangos i chi, a ydych chi wedi sefyll o'i flaen o, a ydych chi wedi bod yn ymwybodol yn eich calon, actually, dwi ddim yn iawn. Be maen nhw'n galw hwnna, di argyhoeddiad. Lle mae Duw yn dweud wrthyn ni, actually, dwi ti ddim yn iawn. Wyt ti yn heiddi marwolaeth.
Wyt ti yn heiddi uffern? Wyt ti'n eisiau gwrando arna fi? Ti'n eisiau gwneud y pethau dwi'n gofyn i ti wneud, y por dda dwi eisiau ti fyw, a felly dwi'n rhoi i ti yr hyn yr wyt ti eisiau. Ond hyd yn oed yn fanna, beth mae'r angel yn dweud? Paid y gofni. Pam? Oherwydd ganwyd i chi heddiw geidwad a chibwr. Den ni ddim angen bod ofyn, hyd yn oed yn y sefyllfa yna, oherwydd fod na rhywun wedi dod i'n hachub ni. Oherwydd fod Iesu, y baban yma, yn berffaith, heb bechod, mae wedi dod i fyw trostan ni ac i gymryd y gosb da ni'n heiddi. Dyma di'r ultimate y newyddion da. Mae pob dim yn llifo allan o hyn yn dydy. Os da ni gennym ni achubwr, os da ni'n gwybod fedrwn ni ddod o flaen Duw pan da ni'n marw, a da ni'n sefyll o flaen Duw, a da ni'n gwybod bod ni'n euog, ond yn fanna fod Duw ei hun yn dweud wrthyn ni, paid y bod ofyn, achos mae yna waredwr, mae yna achubwr, yna dyna'r newyddion gorau yn y byd i gyd. Mae Iesu wedi marw. Mae o wedi atgyfodi. Mae o yn y nefoedd rwan, yn eiriol trosta ni. Ac os ydych chi wedi trystio yna fo, mae gennych chi achubwr. Sdim rhaid i ni wneud dim byd i dderbyn yr rhodd yma mae o'n rhoi i ni gyd yn ei angen wneud, ydy credu, troi ato fo a dweud, dwi'n gwybod mod i mewn peryg, dwi'n gwybod mod i'n bechadur. Dwi'n gwybod mod i methu helpu'n hun. Please just achub fi. Please just derbyn fi. A mae yr arglwydd Iesu Grist yn dweud dro ar ôl tro, wrth gwrs na i wneud. Dych chi wedi? Dych chi wedi credu? Dych chi wedi profi'r ofyn yna? O fod yn ymwybodol bod Duw yn mynd i'ch cosbi chi? Os ydych chi, wel, just trowch at yr arglwydd Iesu Grist. Os ydych chi wedi gwneud o blaen, gwych, gnewch eto. Dyna di'r bywyd Cristnogol yn dedi, just troi a troi a troi. Sylweddoli, dwi wedi methu, a byddwn ni'n canu eto mewn munud bach am hyn. Nid yno ni mae'r nerth, nid yno ni mae'r newyddion da. Dydy'r angel ddim yn dweud, peidiwch ag ofni oherwydd dych chi'n sorted. Peidiwch ag ofni oherwydd mae bob dim yn iawn. Peidiwch ag ofni oherwydd dych chi yn fugeilied, dych chi'n bobl Israel. Nid dyna beth mae'n deud. Peidiwch ag ofni oherwydd ganwyd i chi achubwr. A does ddim rhyfedd wedyn bod yr angylion wedi dod i ganu na di. Dych chi'n kind of cael y teimlad, dwi'n yn gwybod sut beth ydy'r nefoedd, ond dych chi'n teimlo bod yr angylion bron fel on a leash, sy'n come on, Dduw, gad i ni ddod lawr, gad i ni ganu, gad i ni just wneud rhywbeth. Di hyn, mae beth ti'n neud mor anhygol, a gyd wyt ti'n neud ydy just anfon un angel. Da ni eisiau dod, da ni eisiau canu, da ni eisiau addoli. Mae'r newyddion gorau. Mae'r rheswm gorau i ni beidio bod ofyn. Felly, ydych chi'n gweld, pan ydyn ni'n ofyn, a da ni, fel dwi'n deud, mae'n dod i ni gyd ar gwahanol adegau. Lla bod ni'n ymwybodol o'n pechod, bod ni'n ymwybodol o'n mes. Da ni'n ymwybodol bod ni wedi methu. Mae Crist yn sefyll yna wrth eich ochr chi ac yn rhoi di law ar eich ysgwydd chi ac yn dweud, paid ofni, dwi di marw. Fi di'r gwaredwr, dwi yna i ti. Ac efallai pan ydych chi'n teimlo allan o control, a fod pob dim jyst yn ormod i chi, a ydych chi'n meddwl, allai ddim, mae hyn jyst yn rhy horrible. Mae Iesu'n gafel yn eich llaw chi. A mae'n dweud, paid ofni, fi di'r arglwydd. Dwi'n rheoli pob dim. Neith na'n byd digwydd i ti, achos dwi yn control. A pan dych chi falle yng nghanol y mes a'r holl broblemau, dych chi'n gweld pobl dych chi'n caru mewn struggles, a dych chi'n stryglo'ch hun a falle fel pethau just yn ormod.
Mae Iesu'n gafel yn eich llaw chi'n dynach. A mae'n deud, paid ofni. Dwi'n gwybod. Dwi wedi profi fo'n hun. Dwi efo ti. Dwi'n rhan o hyn hefyd. Mae'r emosiynau sy'n mynd trwyddo ti yn mynd trwyddo fi. Mae'r endorphins a'r hormones a bob dim sy'n mynd trwy dy gorff di yn mynd trwy'n nghorff i. A pan fyddwch chi'n wynebu y gelyn olaf, fel da ni wedi profi fel eglwys yr wythnosau diwethaf yma'n do, pan fydd marwolaeth o'ch blaen chi, a mae'n gymaint o bobl pan maen nhw wynebu marwolaeth, mae ofn yn dod yn reality mawr. Bydd Crist ddim yna yn rhoi llaw ar eich ysgwydd chi neu'n gafel yn eich llaw chi. Mi bydd yn eich cofleidio chi. Mi bydd o'n deud, sy'n rhaid ti boeni pellach. Ti'n mynd gorau bod ofn ddim mwy. Ti efo fi. Tyrd adref. Does na ddim poen, does na ddim ofn, does na ddim byd yn y nefoedd sydd yn mynd i gael unrhyw effaith negyddol arna ni. Mae'n mynd i fod yn hyfryd. A mae e gyd oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch ni orffen trwy addoli a trwy gannu gyda'n gilydd yr emyn. Mae Hywel wedi rhannu hi. Dwi wrth y modd efo'r emyn yma, ni'n clywed hi yn Saesneg, ac weithiau dych ni'n canu carolau, a maen nhw mor whitewashed ydyn, hynny di, maen nhw am Iesu, ac in the bleak midwinter, a just bob math o bethau, dych chi'n meddwl, mae gymaint o ryw fath o bethau wedi cael ei rhoi di mewn yn y carolau yma, ac yn y blaen, ac mae hon yn garol sy'n just mor real. Achos pan da ni'n canu, wrth gwrs, da ni'n canu o dewch ffyddloniaeth, o deuwch ffyddloniaeth. A mor aml dwi'n meddwl, dwi ddim yn ffyddlon. Lla i ddim deud, mae fi di'r bod i'n un o'r ffyddloniaeth. Os da ni'n edrych ar yn hunain, sut fedrwn ni ddeud o da ni'n ffyddlon? Ond mae'r emyn yma, yr garol yma, mae'n bron fel sydd wedi sgwennu gan Grist. O dewch bawb sy'n anffyddlon. Dewch y gwan ac ansicr. Dewch does neb ar ben ei hun. O dewch ddiffrwydd hiraethus rai. Bod gweddion faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. A wedyn mae'r Gitsgan yn deud, ganwyd Crist, ganwyd Crist. Ganwyd Crist i chi ac i fi.
So, sa rhywun eisiau siarad wedyn, croeso i chi ddod i siarad am rhywbeth ni wedi sôn am bore yma, ond gadewch ni orffen mewn gweddi. Arglwydd yw dad. Diolch bod ti yn dduw sydd yn deall ni. Diolch dro ar ôl tro bod ti'n dweud wrthyn ni beidio bod ofn, achos ti'n gwybod bod ni yn mynd i ofni. Mae'n amgylchiadau ni, mae'r byd yma'n achosi pethau ni. A mae'n cyflwr ni o dyflaen di yn achosi ni ofni. Ond diolch bod ti'n deud paid ag ofn. Peidiwch o bod ofn. A ti ddim jyst yn dweud peidiwch o bod ofn a get on with it. Ti'n dweud pam. Achos mae ti ydy'r arglwydd. Achos mae ti ydy'r Meseia. Achos bod ti wedi dod i'n plith ni. A diolch bod ni ddim angen bod ofn oherwydd bod gyda ni waredwr, bod gyda ni achubwr, bod gyda ni rhywun sydd wedi marw trosta ni ag atgyfodi. A felly, does dim rhaid i ni fod ofn. Does na'm byd yn medru'n cyffwrdd ni nag rwy ti wedi i bennu fo ac mae o yn lles ni. A diolch bod ni gyd ar y daith hyfryd yna. Mae'n daith anodd weithiau, weithiau dyn ni'n cerdded, weithiau dyn ni'n rhedeg, weithiau dyn ni jyst yn llusgo'n hunan ar hyd y llawr. Ond diolch bod ni gyd ar y daith i'r nefoedd, lle bydd Iesu yno i'n cyfleidio ni. A lle bydd na ddim dacre, a bydd na ddim ofn mwyach. Please, bydd yn agos i ni rwan, Dad. A dyn ni'n meddwl am y cwrdd heno, a dyn ni'n gweddio, please bydd na bobl yn dod i glywed y neges rhyfeddol yma. Bod ddim angen bod ofn, bod ti wedi'n caru ni. Amen.